Alhamdulillah. Ya. Ah, nan kasadiahannyo, Pak. Mancaliak waktunyo datang. Kalau nyo datang siang hari Minggu, mungkin tangah hari sampai tangah hari, atau iyo makan. Sasambuah ko umaik ah, awak di nagari Sungai Abang, untuak makan urang 30 urang je, ndak bisa nasi bungkuih. Hah? Sadangkan mauluik nyo mamperingati Maulid Nabi, satiok tegi-tegi jamba. Untuak cucu-cucu gaek tu, nak namo urang tuo awak, urang samasiang, Pak. Buek tokeh ka duo. Hah? Yang mambuek tokeh nasi ka duo. Ha, namo buek tokeh nasi ka duo. Urang gaek kalian nyo tokeh nasi ka duo lah salasai, ha? Kalau ka pai, napa kan hari dia. Kenapa itu kito tarimo? Kito ingin melihat perbandingan sebagai support. Jawab. Memotivasi. Taransang awak inyo ingin baraja untuak itu. Undeh capeknyo lai. Mainnyo, gitu. Yo, inyo lah lamo latihan, sayang. Awak baru-baru. Tapi kalau kito di siko, itu ado juo sapangka ko kito tagak, paling kurang duo pasang. Itulah mungkin kiro-kiro kadatangan kami mandirikan iko, ndak dapek indak, awak harus manyatu dengan sarumpun. Tahu sarumpun. Awak manyatu. Malakik tu tacari namo. Nah, itu. Kalau itu tu beko, kito mintak pengukuhan sasaran awak. Jadi, sabalun tu sasaran awak ado namo. Ah, nan namo iko, ko kito bicarokan basamo-samo niniak mamak, kapalo mudo, kemudian titiak dari langik, pimpinan nagari. Kalau kami, kalau indak masalah adaik, ini ko kan indak usah adaik di bumi. Nah, kalau titiak dari langik, nah, itu pimpinan. Itulah mungkin yang bisa disampaikan kepada kito basamo. Lanjutkan latihan cucu-cucu gaek, yo. Ah, beko, ko ado lo wakatu gaek. Ah, gaek cubo lo, beko, namonyo, maengkek-engkek kaki, maengkek kaki, mungkin sistem maja seko, maja si apo, mungkin beda lo gaek, bisa-bisa sajo, tapi tujuan kito samo. Itu manyatukan, ya. Ya, kasihan mancaliak. Kok dapek ni guru-guru yang maanukan cucu-cucu ambo. Kalau kito dari awal ndak kito latiah kudo-kudonyo, apo ka tabiaso tadi? Tagang tadi. Nah, tu dulu banyak. Caro malangkah, baa kudo-kudonyo, baa sempok kakinyo, baa duduak seorang pesilat. Bukan pesilat, bukan orang. Ya. Urang bingeh. Banyak caro duduak-duduak awak seorang pendekar tu banyak. Bisuak dipelajari tu. Jadi, ambo indak ado doh menghalang-halangi apo bentuk caronyo latihan. Doh. Samo, samo jo ambo sadonyo. Cuma tingga lai, mungkin ambo kurang pengalaman mungkin barangkali, ya. Nah, tantu beko kito cubo. Bara bana kini ko beko. Arah awak ko bara. Sambilan, 10, 11, main. Kalau ko langkah bara ko? Nah, bantuak iko ah. Langkah bara. Ndak tahu awak tu kan? Nah. Kalau ko kama ko, ko tigo ko. Aku kudo dipasang ko. Ko. Jadi, gaek caliak tadi, alah cukuik ka sado alah. Cuma tingga lai cucu gaek, ndak namuah marandak. Tagang, tagang pinggang. Tagak se kaki. Itu pasal dulu. Ah, kuncinyo. Kama tu dulu. Iduang awak ko, Harus segaris dengan ujuang jari kaki awak nan di muko. Kalau jauah je bantuak tu nyo, alun bantuak kudo-kudo e. Tu kunci, iduang ko. Ndak jo namonyo ko. Kalau dulu urang gaek kito, nyo agiah siko kayu. Jadi, itulah manjadi renungan dek awak. Kalau ambo, ya, manyambuik baik kedatangannyo perguruan-perguruan silat yang ado di Kabupaten Padang Pariaman kamari. Ambo sarumpun. Ambo sarumpun namo. Sambuik baik. Banyak saketek kami di Angkek Lingkuang dapek wejangan untuak itu, tantu kami sampaikan. Kalau indak ko, sudah. Cuman nan ambo kini ko memperlancar awak untuak mandaftar IPSI Awe Sarumpun. Langsung anggota. Langsung anggota. Ndak payah awak mano-mano lai doh. Dicarinyo kian kamari, carinyo kian kamari. Kanai cari lai. Bisuak kito bueknyo, inyo mangukuhkan sasaran awak. Ketuanyo. Ndak ado urang ka mangadu-ngadu awak lai. Mangadu awak lai, linduang ni. Dewa Sarumpun. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, cuma sangenek dek awak nyo lai, Da. Ya. Tiri patang ko di wakatu tambukaan. Uncu kana dia tu. Yo, bagi cincu tadi, kalau daun putik ko ka manjadi buah, tantu awak kainginan awak. Iya. Artinyo, dek guru tantu ado guru. Iya. Ah, tantu nak kito tanam ko lah, kan patang uncu kan nak tibo. Iya. Kalau nak ado nan batuo di dalam takah ko dah, kok sio-sio awak. Ambo kan alah pailah tingga lah. Pailah tingga lah, kan? Makasih. Makasih. Ambo iyo nan bisa hadir. Kebetulan waktu tu halangan sakit. Iya. Tapi ambo lah manyetujui kok. Iya. Dan iko lah mangecek jo ambo pimpinan kampuang lah mangecek jo awak.